อืมเดี๋ยวเราดูเสียงก่อนอืมแฮมเลยถ้าเราเทสภาพหน่อยชุดเทสนี่นะเทสผ่านไงนะครับทุกคนนี่มันมาแล้วนั่นสินะมันเปลี่ยนนี่ยังแบบนึงมันต้องเปลี่ยนอืมฮัลโหลฮัลโหลเสียงเบาไปหรือเปล่านะครับอืมฮัลโหลโอเคคราวนี้แหละอืมเสียงหน่อยต่อสวัสดีทุกคนนะครับอืมเดี๋ยวยาวๆกันเฮ้ยต้นไม้อันโตเลยเป็นแบบโอเคเป็นแต่จะได้ขึ้นเออตัดเล่นแบบนั่นอะไรอ่ะไม่ไปอันนี้ใช่ไหมโอเคไม่ไปทางอื่นแล้วเนี่ยก็ไม่โดนมาโดนเนี่ยโอ้จบแล้วโอ้ง่ายจังวะเฮ้ยง่ายเกินอืมเชิญเข้า
หน่อยทำเคสต้องพามาแบบเคสได้ง่ายอยู่หรือว่าจะยากอืมโอเคอืมเฮ้ยสวัสดีคนดู4 คนด้วยนะครับไฮนะครับอืมโอเคเอ้าเอ้าหายหมดเลยสวัสดีคนดู5 คนด้วยนะครับไฮนะครับเอ้ยคนดูเยอะจังวันนี้อืมนะครับเข้าพูดคุยกันได้นะครับอืมไม่เล่นแฟร์เล่นเล่นเป็ดเรื่อยอืมโอเคเสร็จอีกเคสหนึ่งอืมเฟสอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปเข้าในเรื่องกันก็ได้นะในการทำเฟสเสริมเฟสร้องทั้งหมดครับอืมต้องไปไหนไม่จะอืมเหมือนไปกันนะสวยมากสวยเกินภาพหน้าปกอะไรนี้นะจะสวยแบบปานนั้นอืมเน้นดูที่เน้นแปลเพราะแปลไม่เป็นโอ้โหว้าวสุดยอดอืม
เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอ๋อฮะแล้วฉันเปิดที่สุดท้ายเลยเอ้าที่ฟิล์มไม่เปิดก่อนไม่เปิดก็ชื่อครบก่อนเลยอะไรครับเนี่ยอืมโอเคไปไหนกันเนี่ยเอ้าไปไหนอ่ะต้องไปไหนอ่ะอ๋อเก็บนี้เอ้ยในของดีไม่เก็บไม่ได้แล้วหัวใจมันนั่นมีสองสามแบบสามอันนี่เรียบร้อยเสร็จจากโอเคจบแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเข้าในร่างหลักกันดีกว่าถ้าสเปนจบของเราอืมเกมคู่บ้านคู่เมืองกันนะอืมเฮ้ยอะไรเนี่ยฉันเจออะไรอะไรเราเต้นอะไรกันเฮ้ยอ๋อกระตุกอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่จ้ะต้มหายก็งั้นแหละวะก็เชื่อปะก็ได้เรื่องแบบกดเรื่องแบบเล่นนานลืมหมดแล้วว่าอะไรทำอะไรไงแบบชื่อมีอะไรไหมไม่มีแล้วมั้งไม่ทำอะไรต่ออืมไม่ทำอะไรต่อแล้วก็ทำอะไรต่ออืมกาแฟดูสิสมตัวสมแดงได้500มัน160ขาด910มีสี่สุ่มไปแล้วสมานผมแต่ประมาณ20ฮัลโหลใช่ครับเด็กคนเด็กล่าเริงสวัสดีครับอืมเดี๋ยวเก็บแต้มไม่เก็บผลึกให้ครบ10ไปสุ่มรอบหนึ่งกันก็ออกแล้วแหละอืมไปเล่นเฟสใหญ่ก่อนอืมไม่มีทูตอเรียลเฟสจะเล่นนี้ก่อนดีไหมจะเล่นนี้ก่อนแหละเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องเราตึงๆมันจะตึงเกินไปวันนี้เอาอันนี้ไปก่อนอืมอืมเพราะว่าเฟรมตกหมดไม่ใช่เฟรมหมดจนเหลือ60แล้วนี่มี4 คนหายไปแล้วจ้า
เปลี่ยนเป็นฟูที่ตารางเอาตารางดีกว่าจากนั้นแต่ได้ว่า10 motion blur ปิดไปเลยไม่มีประโยชน์จนไม่เบื่อล่าสุดที่สุดมันก็ฝึกเก็บ450 500 เมตรแค่ไหนนะเดี๋ยวเราจะได้ถึงไหนนะครับเล่นถึงไหนแล้วเหรอผมยังไม่ถึงไหนเลยครับผมเหลือเควสตอนนี้เหลือเควสเขาเรียกเควสอะไรอ่ะไอ้เควสที่ไปเมืองใหม่อะคุณไอ้เมืองน่ะหนูยังไม่ได้ไปเลยผมเพิ่งกลับมาเล่นแล้วเมืองใหม่ยังไม่ได้ไปเลยครับนี่เหลือเมืองเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยนะเดี๋ยวผมรอเล่นเควสนี้เสร็จแล้วผมจะไปเล่นเควสนั้นต่อครับอืมอันนี้ก็มาเล่นตัวไปเรื่อยแล้วก็ผมว่าจะอันนี้รอใช่ผมเพราะผมสุ่มตัวนี้ไว้แหละผมสุ่มตัวนี้ไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เล่นไม่อะไรผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยอ่ะแต่ผมมีแล้วเรียบร้อยประจำตัวก็มีที่ทั้งตัวมีทั้งประจำตัวเรียบร้อยละอืมแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็เล่นเล่นตัวที่เรามีก่อนเนาะจะได้เล่นง่ายๆเร็วๆแต่เลยอืมนะสิเฮ้ยแน่ๆหลบจบจ้าโอเคยาฮูรู้สึกเล่นไม่เก่งเลยรู้สึกเล่นกากมากนี้เดี๋ยวต้องเวทต่อไหมอ่ะแล้วหมดแล้วหมดแล้วแน่เลยโอเคไปเวทใหม่อ่ะตรงนี้ฉันงั้นเราไปกันเลยดีกว่ารออะไรเนาะจะ3 ทุ่มพอดีเริ่ม3 ทุ่มเควสนี้จะจบตอนไหนกันนะไม่แบบสัก10 ชั่วโมงอย่างนี้ไม่เอาไม่ได้นอนอย่างพอดีเช้ามาแบบยันว่างอย่างนี้โอเคตามเป็นเจ้านี้ไปใช่ไหมไปวัคซีนแน่เลยว่า
ใช้ประตูมิติเลยนะแบบนี้ประตูมิติเปิดทางอื่นนะอืมสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับอืมอันทุกคนได้ยินเสียงผมไหมนะในไลน์นี่เคยได้ยินเสียงผมใช่ไหมครับหรือไม่ได้ยินเนี่ยสอบถามนะครับแล้วใครได้ยินตอบหน่อยผมกลัวทุกคนไม่ได้ยินอ่ะหรือว่าเสียงผมหายหรือเปล่านะถ้าได้ยินช่วยตอบหน่อยนะครับตอนนี้ไม่ฮะอ้าวไม่ได้ยินเหรออ๋อโอเคเสียงเกมไม่ได้ยินอ๋อโอเคผมขอโทษครับผมไม่เห็นเมื่อกี้ผมเพิ่งมาผมเพิ่งลองปิดแชทสดแล้วเปิดใหม่ผมเพิ่งเห็นข้อความขอโทษนะครับไม่มีเสียงเกมใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนให้แบบนึงนะอืม Look! โอเค A ทุกคนได้ยิน wingray เสียงนะครับ right here! โอเคขออภัยด้วยครับ It can ที่ไม่ give ได้ us ยิ a นขอ lift. อภัยด้วยผมก็นั่งโง่ตั้งนานขอโทษครั้งนะโอเคน่าจะได้เสียงเกมละแต่สอบถามคุณดูทุกคนหน่อยครับได้ยินเสียงเกมไปได้ยินไหมครับได้ยินยังไงรอคุณดูก่อนก็ดีแล้วโอเคครับขอบคุณครับผมเขียนไปแล้วเราไปเริ่มกันเลยไปไปเลยจ้ะ My heart's racing like crazy. Do you feel sick? Not really. I just have this uneasy feeling. เดี๋ยวนะทำไมโลก Uneasy. ลุกกระโปรงแปลก Did you sense something dangerous in Septimont? I don't know how to put it. It's strange. Like things are all tangled up somehow. โอ้เต็งโอ้โหโอ้โหค้าง
ว่ายน้ำเป็นปกติเรียกว่าตกกะปิอยู่แล้วอืมแล้วก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหค้างโอ้โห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 อะไรครับเนี่ยโอ้โหสวยมากว้าวเนี่ยอืม ว่าคุณเด็กร่าเริงนี่คือเล่นมาก่อนเลยใช่ไหมครับเนี่ยผมไม่ถึงรู้ขนาดนี้เลยผมคือจริงๆนะผมเพิ่งกลับมาแล้วผมสุ่มได้พาเดเชียเลยแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวรอสุ่มไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวใหม่ไม่รู้น่าสุ่มหรือเปล่าคุณว่าน่าสุ่มป่ะ Abby, we've arrived. How do you feel now? Abby? Nothing from my tacit mark. Is it sleeping? Or is it... Cardathia helped with Abby's symptoms before. I could really use her help now. ก็เหมือนได้ทีมไฟล้วน We share the same thread of Imperator's power. นี่แต่ผมไม่มีไฟล้วนนะดิ I could try ผ using ม that ก็ to มันก็ sense ดู where ทีม she ผม is. มีแค่อันนั้นตัวเดียวนั่นไม่ไฟขนาดนั้นน่าจะต้องเอาตัวอื่นมาเนี่ย What's that creature she's facing? A half-human, half-lion tacit discord? Or a special echo? She was here before. I'll follow the same path and see if I can find someone to talk to. มาอีกแล้วผมรอพี่ฉากนั้นอยู่ฉากอะไรอ่ะทำไมอ่ะเอ้าเหนื่อยวะแต่ขอไม่ดีเลยรอผมรอเห็นฉากนั้นอยู่แต่ขอไม่ดีเลยอืมอ่า That armor might be an echo. An echo that awaits a true warrior. Okay มาแล้วคือต้องผ่าตัดอ๋อก็คือแปลงวิโคก็ตัดอีก2อันนี้เหรออันตัวที่It seems happy. โอเค Is it because I'm reminding me of past battles? Looks like I've made my first friend here. นี่คนเด็กว่าผมมีตัวมีแค่ตัวนี้นะถ้าเป็นทีมไฟถ้ามีตัวนี้ตัวเดียว then ตัวไฟนะ conquer มี by เอาทีมประ ingenuity. จำตัวอย่างนี้ได้ตัวไฟตัวอื่นไม่มีแล้วก็มีตัวนี้ตัว Time ไฟ for another ไม่รู้ adventure? แทนได้หรือเปล่าจะเห็นในเฉพาะหัวแทนกันได้ก็มีตัว Another นี้ day, another heroic me. ส่วน Make this ก็ไม่ quick. มีแล้ว I have มี experiments ตัวทอง underway. แทน2 ตัว Time That's for fine. another Plan with ส่วน conviction. ไม่มีเลยครับกิจกรรมเริ่มแล้วสินะ
ไม่เห็นทุกคนจะบอกแป๊บนึงปิดพัดลมแป๊บเออโอ้ยเชี่ยมันเลยไม่ได้คำตอบ อืมเล่นกันได้อยู่ม Oh. So, this is Septimont. เซปติมอร์ดไม่เหรอเซปติมอร์ดเซปติมอร์ดเซปติมอร์ดออกเสียงกว่านั้นหรือเปล่า เขาสวยมากนะเนี่ยแต่ก็สวยสวยสู้เมืองเอ้ยแต่สู้เมืองนั้นไม่ได้จริงเอ้ยแต่เขามีจุดเด่นในเมืองเนาะแต่ในเมืองคือจุดเด่นครับแตกต่างกันมากแต่ละเมืองคือบอกว่าตอนนี้ตัวละครใหม่บาวามาแต่ละตัวคือหน้าสุ่มแต่ละตัวทุกตัวหน้าสุ่มทุกตัวเลยอะตัวอาจจะไม่ไหวสักตัวเลย หน้ามาเลยนะ The traces will guide you here. And when the time comes, you'll bring this story to its rightful end. The scent of seawater. It's right ahead. น้องน่ารักเด้อไอ้เต้าไอ้เต้าน่ารักจังไอ้เต้าได้เลยเนี่ยมันตลอดนี่ I เห็น can ดูตรง fly นั้นนะ too. Trying to hide in that incubator's experimental unit, are we? สวัสดีครับวันนะครับ I need to วัน find เปิ a ดนี้ way วัน to อาทิตย์ destroy those pipes and make it elapse. ทำงานอยู่ไหนอืมยังไงนะครับพอผมต้องแปลแปลไทยเป็นไทยเกียร์เนี่ยปึ๊บเฮ้ยอะไรอ่ะกระโดดไงอ่ะเอ้ยคือต้องหลบไหมอ่ะงงๆเลยอ่ะคือต้องทำอะไรบ้างอ่ะกดแค่ทีเหรออ๋อมันหลบไปเองใช่ไหมโอเคมันทำทุกอย่างเองแล้วแค่กดทีก็เลยตัดเลยอ่า These must be defense mechanisms designed by whoever built this lab. โอเคอยากรู้ว่าคุณไอซ์เป็นคนที่ไหนครับเขาเรียกว่าเป็นคนประเทศอะไรดีกว่าผมไม่คุ้นไม่คนประเทศอะไรครับคุณไอซ์อืมแต่เหมือนคุณไอซ์ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะแต่แต่ก็ยังรู้สึกแปลกๆเดี๋ยวเขาคุณไอซ์พิมพ์ภาษาไทยแบบเรียกได้ยังไงดีอะอืมได้ยังไงดีอ่ะ
ก็ประเทศไทยกับพวกคุณนั่นแหละครับอ๋อผมถามหน่อยครับว่าทำไมถึงพิมพ์แปลกๆผมงงนิดหน่อยผมอยากรู้ว่าทำ The ทำไม more คนนี้ devices I ชอบพิมพ์ destroy, แปลกๆครับ the stronger the defenses become. อ้าวเริ่มใหม่เหรออ้าวเริ่มใหม่เลยอืมไปเลยไม่เป็นอ่าไม่เป็นเอกลักษณ์ดีครับผมอ๋อโอเคครับอืมก็สวัสดีต้อนรับคุณไอซ์นะครับหลังจากห่างหายไปนานไงบ้างครับสบายดีไหมครับคุณไอซ์ไม่เจอกันนานเลยตั้งแต่ประมาณนานแล้วเนาะอืมกดตีเหรอคิดเมื่อกี้ให้กดทีนี่ให้กดติอะไรเงี้ยครับFound you. ตัวอะไรอีกแล้วนะเอ๋ลูกสาวโดนกันเอาไงเรียนครับเนี่ย There's a village ahead. I'll go talk to some locals. แค่ก็ตัวนี้นะมันดูสมบูรณ์จังแป๊บนึงมันปรับตัวก่อน Wind against my vines. มันดูไม่เลื่อนแปลกๆนะเนี่ยโอ้ยถึงนี้เลยนะนี่ก็ เปิดเมืองเรียบร้อยก็เปิดแท็กซี่นี้ที่จริงไม่เปิดเปอร์เซ็นต์ออกแบบแล้วก็ทำอะไรใน3%อืมให้ทำอะไร Ah, I knew it. The Blue Furies remain undefeated. Folks always write them off, thinking they're just sailors or singers. That don't matter in the arena. It's all about pure strength. Most of the teams in this year's finals aren't even backed by local nobles. So what? Worried about your bets? How many times do I have to... Hey, All right. Oh, look here, a visitor. Welcome to Septimont. Your clothes aren't from around here. Are you from the New Federation? แล้วตอบนี้นะครับแบ็คโชว์กัน Sounds familiar, but I can't say I know where that is. We just watched a live match.
It's too bad you missed it. Mattia from the Blue Furies gave the other team a right pounding. ที่ Aye, จะมาได้ไหมครับตอน Capitolini นี้ยังไม่ Hill's เสร็จ holding แล้ a ว great ตอนนี้ก็ Acon ว่าง now ๆ in นะ the ครับ city. ครับ Happens ดู every อะไร 4 นี้ได้กลับ years. มาดูได้ปกติ All แล้ว of ครับ Septimon's talking about who'll be the next โอ champion. เคครับผมขอบคุณมาก You ๆ here ค for รับ the games ขอบคุณที่ too? แบบติดตามตั้งนานนะ No, ครับคนไอ้ I'm คนแร looking ก for ๆเลยที่ someone. ติดตามผมแล้วก็อยู่กับผมกับแฟนมานาน And มากค this รับ time, ขอบคุณคุณ that ไอ้มาก might เล be ย tricky. ผมเลย Folks จำ from ชื่อคุณ all ไอ้ได้ over ขึ้นใจนะครับ Solaris are flooding into Septimont lately. Who's it you're looking for? This here is the first stop for ferries heading to Capitolini Hill. Maybe we've seen him before. Can't say I've seen anyone like that around. อืม Most Raganese we see here are from the Troop of Fools or the Montelli nobles. They're a bit more open to our ways of thinking if she's wearing the... After Cardathia and Fleur-de-Lis's free... A half-human, half-lion creature wearing armor and... Can you tell me... Oh, gladly. Many brave... As the guardian... But If you want to see her... As for that โอ้ยมัน order บ่น girl ตัว you're looking เหรอ for, you... Hey, มันบ่นไปเรื่อย Edwin, come give me a hand. Ah, right. We best be off. If you want to see the fights, เล่นเกมกันต่อผมไม่ได้เล่นหรอ its ไม่ได้ frequency เล่น is ดูในไม similar ค์ครับ to the ขอ echoes เล่น of เป็น Laguna. Could it have originated from Imperator's power as well? เล่นเป็นหมวกนะใช้จะได้ไหนนะค But รับ it's unstable, ได้ครับ as if something else is interfering. Strange. It's just... I can feel its source close to the city, but can't pin down where exactly. ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีนะไม่ได้เล่นไหมครับแล้วก็จะมาอีกที You're ก็ช่ว looking ง so serious. อีกหลายเดือนนะครับเอาจริงๆนะเพราะว่าผมช่วงนี้ติดงานเยอะมากๆครับมันเลยไม่มีเวลาไลฟ์เลย And you แล้วผม are... กลัวเข้าไปครับแต่มันไม่มีเวลาไลฟ์ Me? ไม่ได้เวลา I'm เล่ the นด้วย traveling นะ talisman ก็เลย Mengzhou. ไลฟ์ช่วงนี้ก็ Just เป็นไล call ฟ์ me เกมอื่นไป Blue ก่อนนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ Exorcism, talisman divination, fortune telling. You name it, I bling it. So, you wanna try your luck, Pa? โอ้ยไม่มี How ตัว did น่ารัก you อยู่ know แล้ my ว name? Heard about you from an old friend. You know Jinshin? Pretty sure you met her in Jinzhou. She trained with the same master before me. We've got history. Last time I went up to the mountain to see her, she mentioned มี you. แต่คนตัวเล็กอะ So I hear มี you're แต่ looking for คนตัวน่า someone? รักกับมือเนี่ย Not so easy, not so easy. The feng shui in Renacita is not good. The tea is trapped underwater, not good flow. No luck now, bad sign. You should be careful, boss. You show up and the stars change. I was betting on who could break the deadlock, so I'm glad I caught you first. เอาหายละว่าไวไปไวจริงๆไอ้คนนี้โอเคแล้วต้องรอพลาดนะเดี๋ยววันนี้หาตัวละครคิดว่าจะเป็นใครแชทไปก่อน To us Septimontians, they are a strong comrade in arms. Like the Regone, it temp without the blood. That's just here. ซึ่งในแต่ผมเด็กโอเคไปคนนั้นว่ามา you want to... If you visit the down, they've been part of this in September. She was Okay, it's a okay, kind okay. I've heard it said, but after that, maybe ไม่ if เข้า that's ใจ the อ่ะอัง colour. กฤษไม่ใช่ภาษาอังกฤษเดี๋ยวนะจะทำอะไรอย่างนี้หน่อยเรื่องนี้อะไรถูกเลยเอาไม่เห็นต้องโฟกัสนะ บอกน้องเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับ Wind against my vines. นะทำอะไรกันนะจะเป็นอะไรกันนะทำไมถึงเป็นตรงนี้นะเดี๋ยวสิศักดิ์สิทธิ์
ฟูดฟิตอะไรนะครับมาแล้วนั่นงานหมาน้อย Not bad. ไอ้หมาน้อยฟูดฟิตฟูดฟิตเลย Think you ไอ้ can หมา keep น้อย me from fighting? ไอ้หมาน้อยน่ารัก Careful now. We'll see who rips whose throat out first. แล้วกับฮันโลเวอร์แต่ว่าฟูดฟิตอะไรดูนะครับ All เพื่อน right, ทำในการ Emilio. ทำงานได้ผม Why มาแล้ว don't you อิสระ take จาก your การเรียบร้อย band แล้วหมด of ทุกอย่าง cowards and get out of my อีกรอบ way before I decide Yep. to handle it โอ myself? เคครับผมเข้าใจแล้วครับ Pulling dirty tricks before the Aegon. Did Yeah, you they think came and I wouldn't notice? Did Right, you and check the ever coordinate. stop to think you nearly แต่ got ว่า an จะเป็นคน innocent แหละใคร person ที่เรา killed? อ่านหมด Shame on you. Looper. So you're really not going to reconsider? ลิป้า Even with the finals just around the corner? ลิป้าอ่านได้หมดนะ Reconsider. You think I should keep playing along and stay blind to your match fixing? I don't care what you do off the field, but in the arena, fairness isn't negotiable. If you can't get that, just keep wagging your tail for the house. You know, I once thought you were a decent gladiator, and we fought well together. But look at you now. Pathetic. ตัวข้างหลังอยู่แล้ว2 ตัว You know nothing, Looper. Not everyone has the same strength to survive in Septimont with a clean conscience. มันจะแน่หนูไม่กลัวแล้วอ่ะ Sorry about that clown show. Don't judge Septimont by a few rats that can't hold their own in the เราต้อง dirt. หักเราเว้ย They're not the norm here. เราสรุปเดิมใช่ไหมครับสวัสดีคุณLoop is the ถาม name. ยังไงครับเนี่ย Gladiator by สวัสดีนะ trade. ครับสวัสดีตลอด Guess นะครับ we're ผม acquainted now after crossing นะฮะนะค blades. รับ Care to tell me your name? สนเราเวอร์น่ะมีอะไรหรือเปล่านะจะฟิตไม่ใช่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ Got it. It's rare to meet someone with your kind of strength. ไอ้หมันน้อยCombat makes the greatest warriors. You're a fine example of that. ทำหน้าตาน่า What รัก happened ด้วย just now? เพื่อทำ Did they เพื่อ try ทำ to น้ำใคร ambush you? มันไม่อยากสุ่ม Just about. That man, Emilio, used to be my partner. The Silvers were probably behind this. The House of Silver is nobility in Septimont. I share their name, though. I'm sure they've thrown me out since I stepped away from the team. Is this tied to the match ดู fixing you ทำหน้าตา mentioned? ดูอ่ะดูทำหน้าตาเขาเลี้ยงปากด้วย Yes. I knew something was off, ไอ้ but ตา I didn't think they'd go this ไอ้ตาน่า far. รักไอ้หมาน้อย Maybe they threw some serious ห money มา at น่า it. รักเกินอ่ะตัวแล้วคนเกาหลีมันน่า I รัก thought เกิ the น money I made them would have been enough. Oh well. อย่างทำหน้าตาอย่างนั้นน่ากลัวจังเลยอ่ะแล้วคุณ I was thinking, you're not a local, are you? How ไอ้หมา about น้อยไอ้หมาน้อย we team up and fight together in the finals? That's Cardathia's frequency. But how? Is that your way of saying yes? ตอบเลยว่าใช่ไหมเอ้า I'm sorry. Lupa, have you ever met a Ragunese girl by the name of Cardathia? คู่ปากเอง Cartathea. Nope, never heard of her. What's going on with her?
She's missing. I'm looking for her. I tracked her to Septimont, and it seems she confronted Arsenosa. Arsenosa is the symbol of our spirit, the great echo guarding Septimont for centuries. Besides the current Ephor, Augusta, nobody has ever faced her directly. I don't know if this Carter Thea of yours is strong enough to take on Arsenosa. If she did, it would be the talk of Septimont. วันนี้เข้ามาใหม่มาคุยกันได้นะคะมาตัวแชทได้เลยผมตอบตลอดนะ No leads yet, then. ยกเว้นถ้าช่วงตึงจริงๆมันอาจจะไม่ได้ตอบอาจจะดีนิดหน่อยนะครับ That's ผม why you should join me in the Aegon. When Arsenosa shows up in the finals, you might find the answers you're looking for. The champion gets noble recognition, a hefty bonus, and some secret perks. If we win, you can take it all. น้อย If that doesn't interest you, then the attention that comes with being a champion will help you find the information you need on her. True. But what's in it for you? Me? I just want to see the look on their cheating faces when they realize I've beaten them at their own game. They're probably betting against me in secret. Ha! Doesn't matter. Once we win, they'll lose it all. Serves them right. If there's no punishment for crossing the line, then what's the point of a line at all? I don't know what other tricks my dear family has planned. ไอ้ But ที่ you, ขอฝากกดติดตาม you're ด้วย an นะครับ outlander. Strong กดติดตาม too. กดใจ No ให้หน่อย ties ก to ด their กดถูกใจให้ schemes. หน่อยนะ That's why I look forward to walking this path with ใคร you. ถ้าขอติด Can't ตาม wait to ขอ see ให้ what kind of เรามีความ gladiator สุข you'll นะครับ be. ไม่รู้ไม่ขอให้มีแฟนทำไมนะครับใครกดติดตามก็มี Arsenosa and the unusual frequency I felt from Lupa are the only leads I've got. Lupa denies ever meeting Carthea, but maybe she didn't realize. Or she's hiding something. Either way, teaming up with her is my best shot at finding the truth. ได้ทำจัดไปเอาเปล่าวะ That's the spirit! Well then, น่า I'll ดู be หนังไม่ counting ดี on ใจ you, อ่ะ my ดีใจ fellow ออกได้ warrior. ออกมาเอาตามมันไป Now, let's go register our team. ไปทำสมัครชื่อกันโอ้โหเอามันเป็นในเหตุตัวก็ได้นะอยู่ดีก็ได้คนอยู่ดีก็ได้อยู่ดีเรียกว่าไงอยู่ดีแล้วก็ได้ไปสู้เฉยเลยเขาสู้กันอยู่เนี่ยโอ้กระตุกอะไรเนี่ยเอาว้าวคอมผมแบบมันจะระเบิดแต่ทุกคน Hi there. Is team registration still open? May applause greet you? Yes, you can register. Oh, wait, you're Contender Looper. Do you wish to register a new team? But aren't you... Plans changed. I'm no longer with the Bow of Legions. This is my new partner. Oh, I see. Allow me to register you again. Have you settled on a name for your new team? ชื่อทีม Warrior, why don't you do the honors? นี่มันชื่อทีม Wuthering Waves เลย We Septimontians live alongside the waves, and I've always found their sound soothing. Oh, a perfect choice. All right, the name is settled. ก็เป็น We'd also like to เกม apply for the ทำแบ special บมาลัง qualifier, เกิน please. คอมแทบกรี๊ด Of จริง course. คุณ Please wait one moment. คอมผมแทบจะระเบิดอ่ะอัน The นี้อยากผม Gladiators ใช้ Aegon นันบุกเล่น happens นะทุกคน year-round in คือนัน Septimont. บุกผมร้อน Training แบบร้อน matches, ชิบหาย exhibition อ่ะ games, open มัน tournaments, จะ you ระเบิด name แล้ว it. ทุกคน But we're after the Aegon of Champions, the biggest event held every 4 years. There are 2 stages. I've earned enough points from the regular matches to qualify for the finals, but
Since you're a new contender, you'll need to win the special qualifier to make it. If we defeat higher-ranked opponents, we can secure a spot with fewer matches. Just the two of us. Is it 2-on-2? ชัวร์ Exactly. It's one of the reforms the new F4 made to the Aegon. แม่น And มาก of ว่ะ course, our Echo partners will be joining us in the แม่น arena แรกเลย too. นะ Echoes aren't just companions to us, but proof of our... Now, it's time to step into the arena. สวยเลย Ready? โอเคมาหายตรงไหนที่ด้านหลัง Registration completed. จะห้ามหมา Happy น้อยก็ไม่ได้ hunting, หมาน้อยเป็น contenders. ตู่นะ Let's seeแต่ how ให้อยู่ well we กับเรา work เป็น together หมา in the น้อย arena, ไม่อยู่กับตัว my อื่น fellow หมาดุ warrior. นะครับโอเคมาไงจ๊ะ Are you ready for the gladiators, Aegon? เออ Very well. เดี๋ยวไม่ให้สู้เลยเหรอไม่เลยเหรอไม่ให้สู้เลยสู้ก็สู้วะแต่ความมีแต่ครั้งเนี่ยคือสู้ได้ Are จริง you ไหม ready for the gladiators, Aegon? Ah, Happy hunting, ready. gladiators. Wuthering Waves versus Vulcan Mining. Let the Aegon begin! แล้วไอ้โค้เราได้เป็นตัวอะไรวะเป็นตัวอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวคอมค้าง The slashes. I am the Tempest! Hopefully this helps. We'll face judgment! Perfect teamwork. We make quite the hunting party. The slashes. Wind howls. Unfettered by bounds! Wind rises! Hopefully this helps. Annihilation! The wicked will face judgment! โอ้โหโน้ตบุ๊กจะพังโอ้โน้ตบุ๊กของร้อนจีทุกคนชื่อแบบร้อนจีอ่ะเนี่ยผมเปิดตัวอย่างแล้วนะทุกคนวันนี้จะเปิดอะไรแล้วนะคือมันสุดๆทุกอันแล้วแล้วคอมก็ไม่ลื่น Oh, we did it! จะต้องมา That ปรับ was ภาพให้ต่ำกว่านี้ perfection. นะ I could... Oh, thanks, warrior. Teaming up with you was the right choice. คาเซีนมันก็เลื่อนกันเลยตอนเกมจริงแม่งกระตุก And ชิบ these are- To does. These little ones love a good match and never miss a chance to cheer for the victors. They're more fired up than usual. Looks like your performance really won them over. อาจจะฟิตกันอะไรอ่ะวันนี้เป็นอะไรกันฟิตทุกคน They're just as lively as the baby griffon I came across before. This city does know how to keep spirits high. Speaking of griffons, they've actually been here long before our ancestors even settled on this archipelago. Anyway, we've secured our first victory. The next match will be held further out. If we take down the top-ranked team there... Oh, Contender Looper! Please! Sign for me! ขออะไรเซ็น It's you! In the flesh! Why would a star like you be in this arena? It's impossible to get a ticket for your matches. Oh, I wish I'd known sooner that you'd be here. Did something happen with the Bow of Legions, Contender Looper? Who's this new gladiator you've got with you? Did you replace Contender Emilio? Oh, that's front page material. Hey, make some room! Looper, I loved your performance. Please, will you sign for me?
I'm sorry. It's been too long since I fought outside the Colosseum. Should have worn a helmet. All right, everyone. Uh, I can handle this, but it will take too long. We need to make a swift retreat. Okay, but how? Easy. Just hold my hand and don't let go. ไม่พาไปอ่ะก็มาก็มาก็ไปก็ไปเป็นหมาน้อยจริงๆก็ตกกระด้างหน้าถูกต้องผมต้องประคับลงไม่งั้นแล้วแหละว่าแต่ข้างหลังคือเย็นจากอะไรอ่ะวันนี้เย็นเกมนะครับเกม Wuthering Waves ไงพี่ไม่ต้องมาทำเป็นไข่สือเหมือนที่ผมไม่รู้ได้ไงเสร็จมันต้องมีเกมก่อนไม่ไหวว่ะมันเบิกไม่ไหวจริงๆฉันเบิกผิดไปเหมือนเดียมไปก็ฉันรับคอมเมนต์ตอนนี้จะเล่นได้อยู่เล่นเถอะโอ้โหวัดเฮลเกมเลยเนี่ยไม่ใช่เกมที่คุณรู้จักเจอได้เดียวไม่ใช่เกมที่คุณรู้จักอ่ะพอทราบคอมเมนต์มันผมแบบทราบคอมเมนต์มันโต้เลยคอมเมนต์คอมเมนต์บ้านไป Good. We made it out. I'll let the staff at the next arena know we're coming to avoid the same chaos there. Matches are the bread and butter for gladiators. The famous ones rarely take on impromptu matches. That's what caused such a stir. รับสุดนะครับสุดก็เชียร์นะพี่ But now, คอมกูจะระเบิ word ด about our new team is gonna spread very quickly. เป็นเกมที่โคตรจะกินสเปกอะให้ทั้งที่มันคนไม่มีอะไรเลยแต่มันกินสเปกจัดเรื่องสาแล้วเรื่องสาพี่ไงบอกว่าตอนนี้92พี่เหมือนมันตัดให้92มีโอกาสแล้วนะโอ้มัน92ตลอดเลยมันไม่ขึ้นไม่ลงเนี่ยไม่เห็นเอาใต้ไหมเนี่ยไปเรื่อยพยายามปรับสุดหมดมอสเซนเบอร์อันนี้ฟีดแบ็กพยายามสุดหมดอันนี้ก็เป็นคุณภาพอ่ะเนี่ยสุดๆทุกอย่างโอ้โหเฮ้ยภาพดูสวยขึ้นสวยขึ้นจริงๆแต่คอมกูเนี่ยจะพังเฮ้ยรถบุ๊กจะไปแล้วพี่โอ้โหหน้าตรงอะเสียงกำเนิดมันต้องดูมันก็อย่าพูดอย่างนั้นนะเออต้อนรับคนดู4 คน What ด้วย was นะ that ครับ smirk about? Oh, me? I just sent word to certain people. Too much modesty is a double-edged sword, so I'll be frank. When it comes to bankability, I'm at the top of the game. That's how my family, the Silvers, have kept their position all these years. But the nobles here in Septimont are always hunting and contesting for more.
Lions and wolves tear each other to pieces, while the hyenas lie. And with the illegal betting they're running, Are you planning to muddy the waters? the waters are already so. But it's still better now than it was before. พูดดีพูด May applause greet you, Lupa. หมาน้อยจะจับใครครับเนี่ย I see. For a manager, Domina Julia Silva, but it seems you've... And? How disappointing. Not even a hint. Feeling confident about this? With me and this warrior? Enough, Cartor. Spare me the game. Are you involved in the Silver's match fixing? No. I do love money, but I don't stoop to that level to get it. Fair enough. You may leave now. Dangerous question, Lupa. Think carefully. The Silvers may have made you a star, but they can just as easily snuff that star out. เหมือน I've วั never นนี้ผม doubted มา your ทรมาน talent, เครื่อง but ระบบเองอะ these are the rules of... ทรมานทุกอย่างอะ I know ทร the มานได้ rules ทร well มานหมด enough. I just wonder if Domina Julia truly understands who's making the rules now, and where she stands in this game. Is this character also from House Silva? ราชไม่ไป Not exactly. คุณกระเดือบ He's a free Mr. man, Harper, though man. he's handled Really, Bow of no, Legion's no, business no. for the past few years. Look, คุณว่าแต่บุกไม่ไหวเอ้ยทุกคนบอกคุณถึงแบบไม่ไหวไม่ได้เวลาเขาคอมเมนต์นะครับเฮ้ย once we cross the hero's way, we'll get to the Capitolini Hill district. เชี่ยคอมเมนต์ For วันนี้นะ centuries, countless gladiators walked this very path to Colosseum Olympus.เขาบอกว่าแล้วบอกเขาสักค่าเธอนี่ไงบอกราคานี่ไงปรับเนี่ยนะน่าจะดีสำหรับพี่นะคอมบอกไม่ไหวแล้วจริงคุณคอมไม่แค่ไม่ไหวแล้วเอ๊ะน่าค่านี่แหละน่าจะเล่นอีกน่าจะเล่นดูละ The next qualifier is just ahead. Once it's over, we can take the cable car to the upper city. On an autumn day, the view as you ascend and the breeze on your face can truly lift your spirits. อุ้ยเสร็จแล้วกันคอมลั่นจัด พอดีนิดนึงละสวยสักอีกที่เดียวมันเปิดว่าแบบไม่ใหญ่เกินนะคอมจะระเบิด Are you ready for the gladiators, Aegon? Yes, Happy hunting, yeah, Glad. baby. ดวลอีกแล้ว Wuthering Waves versus Blue Fury. Let the Aegon begin.
ฮะ Bad timing. พี่ไม่ทำอะไรเลยฮัลโหล Tempest the wind howls. Unfettered by bounds. One more time. Annihilation. Wind rises. The wicked will face judgment. Fierce attacks. Shame it's only exposing your weaknesses. Great work! Your skill is fueling my bloodlust. ไม่ได้ตอบโต้ The wicked will face judgment. Annihilation. The wicked. จบเป็นการเล่นที่แบบโน้ตบุ๊กแทบระเบิดเลยเฮ้ยรู้สึกกูต้องเปลี่ยนโน้ตบุ๊กเลยสิแล้วสินะนึกว่าโน้ตบุ๊กไม่ไหวแล้วต้องจัดคอมก็แซงแล้วมั้ง Cardothea, standing on the water. เราทำเลยนั่นทำในคอนโดใช่มันคอนโดก็จริงแต่ When my Is sword the struck the money, contender's echo, มันนี่อ่ะพี่มันนี่อ่ะ all the echoes in don't donate Septimont มาสัก seem to 10,000 นึง exhibit อ่ะ unstable power. ดีอยากซื้อเลย Something is definitely off. But it seems like no one else has noticed. ขอมันนี่คนดูสักคนละ Contender Lupa 5,000 isn't in the Power อ่ะ of Legions เนี่ย anymore. คนดูอ่ะ What a 2 คนก็ได้นะ2 คนได้10,000 ละ Just 2 days Yeah, before they're the from finals my- as well. It's Yeah, unfair yeah, to her that's- former teammates and her Is it about the money? She's changed teammates how many times now? As for that newcomer now. Without the Silver's patronage, there's no way a gladiator. Quiet down! Where are you hearing these rumours? Open your eyes. Lupa has never once thrown. Everyone thinks. Let's go, my fellow warrior. It's all going as planned. Let's get you settled somewhere comfortable. Then tomorrow, we head to the Colosseum Olympus for the semi-finals. I've been meaning to ask, is there a body of water in the city? I think Cardothea might have passed through there. A body of water? Yes, but it's been abandoned for years. That elevator can take you to the upper city, though. If you want to try looking for her, we can start there. Thanks. And, Yes? those people just now, they talked about match fixing. Don't you want to challenge that? I didn't have time to gather enough proof before I left. Besides, this isn't the right moment. Once we win the Great Aegon, I'll make everything public. In Septimont, only the winners get to speak their truth. I'm fine. High praise leads to harsh words. It's always like that. Honestly, I don't care what people say. This kind of thing happens every day in Septimont. If you can't handle it, you won't last. Tarnishing rivals' reputations is one of their usual tricks. I cut off their betting profits, so it's only natural they'd be upset. Besides, now I have a reliable warrior by my side. That's all that matters.
No worrying อะ about ไร whether my อะไร teammate กั can นอยู่ keep นะ up, กันให้ no ยืดตัด dealing with petty politics, just the thrill of the fight. Thank you for that, my fellow warrior. thank God thank you โอ้ไม่พี่ซี่ Why would the place you mentioned be abandoned? Because of the first dark tide in Raguna. Oh, you know what a dark tide is, right? Yes. Due to certain safety concerns at the time, the main city district was relocated further up the hill. You remember Is that she gloomy fine? gladiator from นี่ทำไมตกเอาฉันออกไปจากตรงนี้สักทีเนี่ยชูที่ดีลาแล้วแต่งเอาไว้สักตัวละครโปรดแค่เซิร์ฟเดี๋ยวนะฉันเดินเลยมาได้ยังไงนี่เดินไม่ได้ไปมาเก็บทีหลังมันปีนได้นะ You said Cartothea might have been here. Do you have an idea of where she passed through? I think somewhere over there. Ah, that's where the statue of Hercules is. ซื้อเรื่องเปิดแอร์มานั่นเปิดอยู่ที่เปิดอยู่ถ้าไม่เปิดป่านนี้คอมนะลูกผมน่าจะทอดอันนี้กินได้สักอย่างแล้วปิ้งขนมปังเรียบร้อยแล้วพี่ This is the place. I'll look for Cartothea's traces จริง here. นะคือเนี่ยผมดูตัด How? องศาก็ตอนนี้อยู่ที่ขั้น2 องศาเลยคือ Through แม็กมัน92ทุกคน connection มัน we ไม่ยอม share. ตัดมันตัดไม่ได้พอนะ All right then. I'll wait here. ร้อนจัดจัด Good luck. คือเปิดแอร์ตอนนี้25 องศานะยังไม่ช่วยเลย เล็กนะเธออยู่ที่เดี๋ยวเต็มด้วยปวดหัวนะ How's it going? You look frustrated. That's right. I'm sure you'll make progress by the finals. Hercules. His statues once stood tall on both sides of the street. Back then, the chimes drifting up from the city with the finest sounds of glory. Beware of the Yeah, carousels named that. lurking below. Those tacit discords will ambush anyone who falls into the water. อะไร Are those the city's ruins down there? ไม่เหมือน Yes, เนี่ยนะ remnants of the old district. We rarely use this route since it's too dangerous, but some thrill seekers come here to hunt tacit discords. Speaking of which, ขึ้นไปบนโอ้ Cartothea. ว้าว I've never heard that name before, but it feels strangely familiar. วันนี้ก็ได้อย่างนั้นแปลกๆนะจบไปแล้วเหรอเสียอะไรวะหน้าเสียงคนไม่เยอะจังอย่าเยอะเถอะเขาหน้า คอมจะระเบิดแล้วนะอ๋อยังไม่เยอะมาก่อนมาหลับเนี่ย
ดูทรงแล้วได้บทอีกแล้วนะหนูว่า Someone's still alive. Are you okay? You seem like a local. Are there any other survivors? I'm managing. I can still move, but I'm exhausted. I've walked for so long, for so far, but I still can't leave this city. The white tidal blight follows me wherever I go. Tidal blight? Could she mean the dark tide? What's your name? I don't จำไม่ได้ remember. ได้แบบเด็ดฉันจำไม่ได้เสร็จแล้วฉันจะไปรู้ปะล่ะแล้วไม่ใช่ That's all right. Memories can be recovered. And so can your name. I've been through something similar myself, and someone helped me find my way back. I've only just arrived here. All of Septimond is cloaked in mist. Would you mind sharing with me what you still remember? Who are you? My name is Cartathea. I'm Raguna's... I'm a wandering knight from Raguna. A wandering knight. Don't worry. I'll take care of them. Come forth and face my blade. Welcome to my city, Griffon's fortress of Capitolini Hill. มันคนละโลกกันเหรอไม่ไงทำไมมันช่วงเวลาไม่ตรงกันหรือว่าอาร์เซียมาก่อนแล้วหรอแม่ฟื้นฟูก่อนเป็นบอสแล้วหรอมันแปลกๆเนี่ยแปลกๆนี่Who are they? Oh, some minor noble houses that didn't make it into the Aegon. In Septimond, strength and power go hand in hand. Nobles get more, but they better prove they're worth it and pull their weight for the city. The Aegon isn't just about fortune. It's a way to find the capable. For nobles, the ability to command and control echoes is a basic responsibility. If the heir of a noble house isn't strong enough, it signals that the house is unfit to hunt down tacit discords or protect Septimond. So, if a noble's been living it up, they'll end up broke and thrown out of the city after paying high patronage fees for a gladiator who doesn't even make the cut. Strength is everything. That's how it works. You fought your battles too, or you wouldn't be here. For most Septimontians, the Aegon isn't just an event. It's the training ground nobles and commoners alike have to fight in. The victors show no mercy to the defeated. People here despise weakness, worship strength, and crave glory.
Where you come from doesn't matter. Prove yourself, and the crowd will scream your name. The spotlight's yours, the arena's your stage. But if you can't keep up, if you're not chosen, you'll be left in the shadows. Oh, come to think of it, we haven't had anything to eat since those 2 matches. โอเคล็อก Right, ได้ I แล้ว know ก็อะไร just the thing I want you to try. เราจะไป Oh, I ไป can ทำเก็ต already กัน smell เนี่ย it. ว่าเรา But almost. เล่นในทั้งหลักตอนนี้เลยเล่นเดี๋ยวเราไปเล่นเดี๋ยวเล่นพวกนี้ดีกว่าไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมพาเล่นในเรื่องแบบยาวๆเลยเล่นเดี๋ยวงานเลี้ยงไม่ได้เมื่อไหร่แล้ว800แล้วอีกนิดเดียว960อยู่ไม่ใกล้นี่อยู่ไม่ใกล้เดี๋ยวไปเลยจะเล่นเงินต้นเดือนไอ้ต่อแล้วก่อน Try this art form, endorsed by Luke. 4 ทุ่มกันแล้วคนดูนอนกันหมดหรือยังครับเนี่ยครับ Fulvia! 2 large platters, please, with 2 bottles of heart pour. Oh, it's Lupa. I heard she left the Bow of Legions. That's enough, folks. You know the rules. No gossip outside the arena. Just dig in. Still got that fire, huh, Fulvia? You should talk. Finally cut ties with the Silvers, eh? With the way they handle the share of profits, you should have left sooner. Well, back then, a strong backer was exactly what I needed. Can't say it was all bad. So, this is your new partner. Looks like you can handle yourself. Can't keep a tavern running for long if you don't have a good eye. By the way, Heart Pour is sold out today. Guess the celebrity branding really worked. What? Oh, come on! What's heart pour? A drink I endorsed. Most of the drinks I promoted were... but this one's actually really good. If my name's on it, you don't have to worry about quality. It's just that the taste... Well, let's just say it's meh, at best. Anyway, I'll get you a taste of heart pour later. For now, let's enjoy the meal. So, fellow warrior, any stories to share? There is still much to learn about each other. โอ้ยมึงแล้วสัตว์ต้องกินเดี๋ยวได้หมดนับตัวเองมันต้องไม่หิวตอน4 ทุ่ม1 นาที Hey, แล้วแบบ Lupa, นั่ง got หิ a วกัน message from old Abius. He said the new batch of restored footage just arrived, including those about Contender Mia. Oh, thanks! Oh, I almost forgot with everything going on lately. Restored footage? Recordings of major matches or famous contenders. Helpful for those who want to learn from them.
F4 Augustas are the most popular. 4 years ago, she became a champion and a household name by crushing every single opponent. From เฮ้ยสั่ง there, มาเยอะได้ she กินข worked นา her ด way นี้ up เหรอ into เราออกไป the ได้หรอ F4 ใจ seat. เย็นขนม But I prefer watching contender Mia'sใจเย็น matches เด้อ over any of the past champions. I think she's got real heart. You can feel it, even through the recordings. The way she threw herself into every fight. Do you think we'll face her in this Aegon? Not likely. She disappeared during a great Aegon years ago. Some say she got tangled up in illegal betting scams. Still, it's frustrating. If you fail to make it to the end, people will see you as nothing. คาเฟ่เลยนะเนี่ย Solace never disappoints. Their dishes hit the spot every เค้ก time. อันนั้นต่อ Now that our bellies are full, อันนี้ยัง time to relax. To Leonidas Hotel. It's the best place for travelers in Septimont. I've got a long-term rental there myself. เฮ้ยมันเลยเนี่ยกระตุกจัดเลยรวมหลับไปหมดแล้วมั้ง Welcome to your new spot. It's a ผมไม่ได้ lifetime พูดอะไรเลยอ่ะ suite, มันก็ and ไม่ it's มีอะไร yours คุยนะ anytime จริ you ง need นะ it during your stay in เรากลับ Septimont. มานั่งทายกันครับไม่ได้ไม่ได้น้ำนานไม่ได้ไรมัน2 อาทิตย์แล้วผมไม่ได้ไรนะแต่เนื่องจากติดงานก็ตอนที่ผมแจ้งไปแล้วผม Don't ติ mention ด it. งานมอ The แล้ว hotel ช่วง owner นี้ก็เลย sees ไม่ us ค่อย as เท่าไหร่ future ก็ champions. มาวันนี้ก็ Supporting us is an งานมอ investment ก็ that will เริ่ม pay ท off. ยอยหม Of ดแล้ว that I am การแต่ง certain. เงินประมาณนั้นอาจจะ You กลับมา know, ไลฟ์ได้ก็ gladiating means ส่วนมากเกม everything หลัก to ที่ผมจะ me. มาไลฟ์ก็ไม่จะเป็น Minecraft เนาะแต่ช่วงนี้อาจ I จะเป็น really, เกมอื่นไป really เรื่อ love ย it. ก็เดี๋ยว I know คน I'm ดูจะมาแนะ lucky. นำเกมนะอยาก I ให้ผม know เล่น what เก I มอะไร want ผม and ก็ I'm doing what I ถ้า love. มีตังค์ก็จะซื้อให้ไม่ซื้อให้สิเนี่ยมาซื้อไม่ Compared ดู to ให้ those ได้ drifting นะครับ through life, I've already ถ้า been แขน given so เนี่ยดู much. เป็นไรนะซื้อมาไม่ให้ดูได้ Sometimes, ใช่โดน well, ทับปี้อะไร I'm นะ not unhappy. ใช่ I ใช่ was โดน born ทับ for ปี้ this, อะไรนะ but the more I embrace it, the more I fear losing it. I can't help but wonder, what is it that fills me up when I'm under those lights? My passion for the fight? Or the favor it brings me? If one day I lost that favor, would I be more helpless, panicked, and heartbroken than those who never had it in the first place? If that day comes, would I still be able to say I love this life? You're right. Good night, my fellow warrior. แปลกๆนะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วนะ
How do you like this flower? และเข็ม Words. Lines of them. They're all around me. ที่ไหนแล้ว And เนี่ย music Oh, something coming okay from then. above. มันถึงกระชอนด้วยไม่ใช่ตกแบบคุ้นๆหน้าตาคุ้นๆทำไมที่นี่จ๊ะ This is but an illusion. One of the nights, one of dreams. Not like the spectacle you saw in the glimmer of the carnival. Here, I am not your foe, nor can we harm each other, should we so wish. Lay your blade to rest, if only for now. 'Tis a pleasure to see you again, on this เป็น special คนนี้ก็ stage. น่ารักคุณดูดิ A นี่ตัว city อยากสุ่ม wild ทุก and คน beautiful, คือก็อยากสุ่มแต่นี่อยาก chasing สุ่ม endless glory. แต่ตัวที่ตอนนี้ผมอยากได้จริงคือช็อคคิปเปอร์เป็น Does เนี่ยตัว Septimont นี้ได้ซัพ please พ you อร์ต as ซัพ much พอร์ต as ทีมแบบ Rubino ซัพพอร์ต once จ๋า did? จ๋าเลยตัวนี้ไม่ซัพพอร์ตแล้วแต่มันซัพพอร์ตไม่จากขนาดนั้นไม่สามารถบัฟไปอะไรทีมได้ขนาดนั้นชื่อไม่ได้นะกูถามเลย Ah, เวียอยู่ไหน so it is she you seek. It appears this special resonator has you rather captivated. อืม Let's take our time. I would like our talk to be pleasant. No one will bother us here. I have an associate who adores the heroic tales told throughout this land. For this reason, the missing girl you seek and the anomaly you sensed in Septimont, they are indeed threads in his tapestry. You could call it an obsession of his. Every hero's tale begins with a trial. Your wisdom and courage, your แล้วก็หา compassion ย and ไปไหน resolve, อะไรจ้ะนั่น your hope and madness. ข้างหลั Will ง they be strong enough to carry you through the trial? ว่าอะไร To make you the hero of the story? มัน Read ไม่ให้ it. น้องไม่ใช่เห็น I hope ตัวร้าย the ตัวนี้มัน story เป็นตัวเลือก speaks เอง to นะยัง you. เห็นข้างหน้านี่มัน The answers you seek lie within these pages. If we continue to meet as foes, the symphony grows monotonous. I confess I find it rather uninspired. I'll ask again, Frolova. What are you doing here in Septimont? And why give me this? I am giving this story a little nudge. As of now, you and that blessed maiden from the tower are deeply interwoven in the fate he has spun. So you're not the only overseer active in Renacida. Scar, your nameless ally, and you. The Fraxidus seems to revel in the company of those with twisted obsessions. It's not as you imagine. You've already met my associate, you see. He trusts what he sees, not the words of others. I've already crossed paths with him since arriving in Renacida. As a creator, he always hopes his characters will craft twists and turns that he himself cannot foresee. He believes that the closer one stands to the protagonist,
the greater their influence over the tale. เดี๋ยวมันคือมาเป็นในไดอา The รี่แด true ง lead of the story has yet to จริง emerge. ครับคุณ I gave you this play so you can see the ending. That gladiator girl will be the harbinger of the dark tide in เป็น Septimont. ตัวร้ายที่น่ารักเต็มต้านจริง All glory will be consumed, and the pride of heroes will dissolve within a blackened maelstrom. Such is the finale she holds most dear. This is a short story, one that only lasts 3 days. When the final ๆ match concludes, so too will this story. You could claim the spotlight by ending her life before the curtain falls. Change the ending, and the tragedy is averted. But should you falter, or worse, warn her of what's to come, the consequences will spiral far beyond anything you can imagine. What you're สิ่ง proposing, น้อง I น่ารัก do. มากเลยอะคน Tell me, น่าจะน่ารัก What ทุกคน reason เล do ย I have to trust a word you're saying, Verlova? You don't need to trust me. ต้องลองเกมเนี่ย Let my เมื่อไหร่ words ปี slip ศาจ from โผล่ your ขึ้นมา thoughts if you wish. As I've already said, the เพจ story ไทยก็ will มีแล้วอะ unfold เมื่อ as ไหร่ my ภาษาไทยจะเข้า associate has written it. The choice lies with you. It is a freedom we all hold. Even the wildest imaginations draw from what already exists. อืม So it is with this story. It follows a template, and even its creator cannot escape its confines. Choose wisely, Rover. Time is still on your side. For now. I look forward to your performance in this grand finale. แล้วก็จางหายไปแล้วไม่ทันไม่ทันก็ไม่ทันหรอกโอเคแต่ละเรื่องดูมเดย์ไฟนอลแชมเปี้ยนเราไปเข้าไปหลังไปกลับมาเป็นยังไงเราเลยคือเหมือนน้องป้าเป็นอะไรกันแน่เป็นจดแมรี่จริงๆแมรี่รักสมมติเนี่ยไม่มีอะไรจริงใช่ไหมเดี๋ยวตัวก่อนมีไหมจ๊ะห้องนี้ไม่มีเนาะโอเคลูกป้าไม่อย่าบอกนะเราทำคนเดียว Morning, fellow warrior. Huh. You don't exactly look well rested. Verlova may not have told the whole truth, but there's no denying the anomaly here in Septimont. Neither Lupa nor the others here seem to notice. And that fleeting image, Lupa turning into that unfamiliar girl. I need more clues before making any decisions. I'm fine. Just a bad dream. Let's get going. Our next stop is the Colosseum Olympus, right? You got it. Let's get going. โอเคเราต้องไปตัวนี้ใช่ไหมดาวแต่เรารีคอร์ดมาผมต้องต่อสินะDie down that carousel. จะไปโดนนั่นหรือเปล่าเพราะว่าออกไปน่าจะเอาให้เนี่ยการประลองจริงได้
มทำไมเดินขึ้นมาไม่กี่คนเองเนี่ยอืมเด็กขี้เกียจก่อนอย่างแรกขึ้นมาต้องมีขี้เกียจก่อนยัง As ไงตีนี่เจอ expected, ตอนแรก the กันหรอ Silvers chose to face us in the semi-finals. The news ไม่ได้เก่ง spreads แค่ไหนกันเชี quickly. ยวอะ You knew this was coming? Of course. To them, it's a provocation, and to forfeit would be a disgrace. Domina Julia must be here. She wouldn't miss a moment like this. She's shrewd and exceptionally capable, but arrogant to the core. She's convinced that she's always right. She doesn't believe in talking things through, thinks it's for the weak. So we'll show her we ไม่รู้ don't ว่ารอบนี้ need จะได้เล่น rigged เล่นเป็น matches อะไร to นะ win. เล่นโนโรเวอ We'll ร์ win ขนมป้า with pure strength. เล่นโนป้าเดี๋ยว ใครมาครับเมื่อกี้ใครฮ่าคือน่าคือเท่าที่ผมไปอ่านในกลุ่มนะคืออันนี้คือเทพแห่งแสงปะไม่เทพดวงอาทิตย์ได้เปล่าของเมืองนี้ แล้วเหมือนจะมีเทพดวงจันทร์ด้วยโคตรแจ่มอ่ะ 4 years have passed, and I stand before you once more, not as a gladiator, but as a witness to the start of this grand event. You all know well that gladiatorial combat is the lifeblood of our ancient and mighty city. ตัวเราเล็กกัน Seize power ตัว and สปีด fight for victory. Once, we fought to survive on the seas. That same instinct courses through our veins today. ว่าที่คนนี้มัน The กล้าซะเหลือเกิน instinct to จริ face งครับ fate มันโคต head รกล้า on เลยโคตรกล้าโค and ตรแจ่ม defy it. คือแบบดีทุกส่วนนะน่า Remember, รักทุกตรง those who cling to glory without the strength to defend it will see it slip through their fingers. ถ้าใครถามว่าชอบอาทิตย์ไหมเนี่ยตอบเลย Warriors, ตามตรงนะครับ by ชอบ the ครับอ๋อไม่ eternal ใช่ sun, คนอาทิตย์กัน may your courage honor แต่ชอบดวงอาทิตย์ครับ Septimont เนี่ย and prove your เป็นดวงอา loyalty ทิตย์ to ที่แจ่ม its จริงๆครับ spirit. I look forward to the rise of new heroes in this Aegon. Let the Aegon begin. นี่อะไรครับเนี่ยปลาไหลยักษ์เนี่ยดีดอ่ะปลาไหลยักษ์อ่ะอ๋อเป็นอันนี้แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าเป็นอันนี้เหรอเดี๋ยวไปดูตาราง Come, เลย my ขัน fellow ปะ warrior. ที่ไว้ดูจอ Victory อ่ะ is ours for the taking. มาสิมานี่เล่นตัวนี้เหรอกูชิวแล้วงั้นมาดิกูเล่นนี่กูรักกูชิวนะ Are you ready for the gladiators, Aegon? นะ Happy ในนี่นะ hunting, ไม่มีอะไรให้เสีย gladiator. นะขอดูมาได้ไหมมาเล่นโรเวอร์อีก The bow of the Legion. Let the Aegon begin. ลื่นก็เฮียแล้วโอ้โหนะ Let's settle this Hold on, Emilio hold on. fair and square. มันคือทำไมเดาคือไหม Slash. Wind rises. Hopefully this helps. Waves rise. Judgment strikes.
hunting party. Will face judgment. I am the Tempest. เลือดเสือตีไปไหนวะมันติดโคตรบ้าได้ครึ่งหลอดแล้วก็ตัดไปแล้ว This frequency, it's like the dark tide in the inverted tower. Thanks, my fellow warrior. Can't win, so you play dirty in the arena, huh? You make me sick! ว่าแต่เนี่ยเหมือนอะไรอ่ะอะไรโดนพวกคุณเนี้ยหรือว่าไอ้หามาเล่นแง่น่าจะโหดเลย เกลี้ยง Esteemed Ephor, I must bring a grave matter to your attention. In this very match, the Silvers stooped to underhanded tactics. Speak plainly, gladiator. This spear, it was a gift from Domina Julia, head of House Silver when I first joined the family. Back then, I trusted the Silvers completely, never once doubting their intentions. That is, until I chose to leave them, not long ago. Now in today's arena, this spear spiraled out of control, nearly stabbing my own teammate. I knew it. I said it was. Of course. And your proof? Honorable Ephor, I guarantee this spear will withstand any scrutiny. Lupa, you owe your fame and fortune to our patronage. Yet, you turned your back on us when we needed you the most. Allow me to remind everyone, House Silver does not cower, nor fear defeat. In past Aegons, we have constantly led in victories. Even if we lose today, we will not be expelled from Septimont. So tell me, Lupa, who is truly desperate to destroy whom? A lone gladiator cut off from her family? Or a house as powerful as mine? Enough of this disgrace. มาคนหนึ่งแล้วอันนี้แป๊บแกมแล้วกัน Stop your performance, Jester. What? แล้วก็กระโดดไปเลยถ้ามาโคตรสวยคือสองตัวละครนี้คุณพี่จะสวยไปไหนครับ คือคุณ That's Yuno, คุณ the ผู้ชมดูดิ priestess of แต่ Septimont. She ละคนที่ rarely leaves ใน the เกม temple ไอ and เกม only ไอเกม shows ผ่าน up ที่มันทำอ่ะ accompanying คือ Ephor มันกะ Augusta. แดกเงินผู้เล่นทุกคนอ่ะ คือมันพยายามไม่สุ่มทุกตัวละครจริงๆอ่ะดูดิ spirits of ดู the ความน่า moon รัก and แต่ละตัว stars have long seen through คือมัน it. จะไม่สุ่มก็ไม่ได้ These อะ hollow lies taint Septimont's sacred arena. Guilty. I knew it. I said it was. It's I obvious. said it was. You didn't listen. No chance. No, I said it. 50 face. That can't be right. It's typical, isn't it? Augusta, banish the Silvers from Septimont. The priestess can foretell fate and has the power to make final calls here. Most people trust her judgment.
น่าชุดว่ายน้ำหรือเปล่าจริง You คุ know ณ he's a bit extreme ชุด in ว่าย our น้ำห line รือ of เปล่าอ่ะ priestesses. ใส่ Not แบบ everyone agrees with her behavior, despite her capabilities. คือแบบใครไม่มองให้มันรู้ไปอ่ะใส่กี่อ่ะเรียบร้อยโดนเปิดโปง Guilty. The temple has spoken. That's outrageous. Unbelievable. Despicable stuff. Yeah, I do too. Yeah, they're guilty. Julia Silva, you know the weight of your actions. I. โดนรู้อ่ะ I know your family once stood as the cornerstone of this city. Its pioneers, its founders, its protectors. For centuries, the Silvers fought bravely in the hunting grounds, defending Septimont from tacit discards. But today, you dishonor their legacy. Do not disgrace them further, Julia. Leave Septimont. Do not ever return. As you command, F4. เรียบร้อยโดนเด้งคือการรับสำรวจแมปดีขึ้นเพราะน้องวิ่งเร็วกว่าตัวอื่นเราจะขอบคุณ That wasn't a complete disaster. At least you show more เปลี่ยนใจ promise สู่ than หมู่บ้าน those ของตัวนี้ idiots ไหม retreating to cling to their คือตัว meager นี้ก่อนได้ไหมอ่ะ points. ดูอ่ะเป็นความน่ารักอันนี้คืออะไรคู่สองคู่เหรอเรื่อง An นี้อ่ะ outlander. ช่วยกันดีจัง Fight well, both of you. Do not disappoint me or Augusta in tomorrow's final. เช็ดจ้าเช็ดเรียบร้อยแล้วมั้งได้จบยังเนี่ย It seems there's still some time before the other semi-final เช็ดไปเลยใช่ concludes. ไหม Let's head to the lounge for a break. อ๋อปึ๊บLet me cut to the chase. The Silvers are finished. F4 Augusta's swift decision sealed their fate. Don't tell me you had no part in this. ขึ้นทางแล้วขึ้นทางแล้วตอนนี้ How could I ขึ้น predict ทาง Domina ตอนนี้ Julia would 4 ทุ่ม tamper ครึ่ง with my spear? แล้วที่นั้นก็แต่ตั้งแต่2 ทุ่มครึ่งนะคุณ Regardless, House Silver has been ได้ banished. มา2 ทุ่มครึ่ง Even if แล้ว they ก็ deceived เท่าไหร่ you อ่ะ first, 2 ชั่ว you โมง still แล้วนะ left their team without a เอ้ย word เชื่อ and 2 ชั่วโมง violated ครึ่ง your ทางเหรอ contract. 4 ทุ่ Can't มครึ่ง deny นั้น that. นี่ก็เที่ยงคืน Skip ครึ่ to ง the end, คุณพร้อมอยู่ไปกับ Cartor. ผมไหมครับ You're not here to catch up or spread gossip. คุณพร้อมอยู่ไปกับผมไหมล่ะถ้าคุณดูอยากดูต่อมาดูได้นะผมพร้อมเล่นต่อนะ I handled เที่ the ยงคืน Silver's ครึ่งผมไป sponsorship พร้อม of น the อน Vow of Legions, and เรื่อยๆนะ I can ensure the damage to your career is minimal. In return, I'll be your event manager for the next year. Deal. But we'll need new terms. I trust you'll draw up a contract that satisfies me, Cartor. Always ready to squeeze an opportunity, aren't you, Lupa? The Silvers lit the spark, but you turned a blind eye to what was happening. Don't fool yourself, Carter. You're complicit in this too. Fine. We'll do it your way. Wait! You didn't come to me just for money, did you? F4 Augusta
อาจ The จะฆ่า fiercest เขา hunter ก็ in the ได้ grounds, our นั่น queen. สินะครับ If there's a storm เอา brewing ไง in ดีนะ Septimont, I intend to find the right place to take shelter. เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าเนี่ย5 ทุ่มนี้ยังไม่จบก็ Finally some น่าจะอันนั้น peace. สักหน่อย Oh, แต่ what อา a จจะพักไว้ day. ตอนพรุ่งนี้ ใช่ผมว่าอาจจะพักวันพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมทุกคนก็ช่วง2 ทุ่มครึ่งใช่เวลา That's เดิม right. 2 ทุ่มครึ่งเราจะมาไลฟ์ที I owe you for helping me มาเจอกันที escape เกมเดิม Julia's ครับ tricks. Wuthering Waves ไปเรื่อยๆถ้าคนดูจะนอนกันแล้วแต่ผมไปนอนนิดก็เดี๋ยวนี้ไป That ก็ fleeting ช่วง frequency. ถึง It เดี๋ยว was มัน similar to the 5 ทุ่มเที่ยงคืน Three คนดูผมว่าน่าจะนอนแล้วนะ Could it really be linked แล้ว to ผ the ม dark tide Lupa นอน will bring ตี forth 2 in อะไรเงี้ย Septimont? ผมนอนใช่เลย Silva said. Lupa, can I see your spear? Here you are. I can't feel that abnormal frequency anymore. Lupa, does Domina Julia believe in the Sentinel? Well, if anything, she despises the acolytes in Raguna. Her obsession with titles is for the glory that comes with them. She prides herself on being the perfect Septimontian. I see. Sorry. Lend me your shoulder for a moment. แล้วก็มา I'm ห a วาน bit กันอีก tired. แล้วนะคนหวานกัน2 คนใช่ไหมคนอื่นไม่เห็นหรอกครับ Go ahead. ไอคนเล่นก็นั่งดูไอคนดูก็นั่งดูนี่ทำร้ายจิตใจคนโสดนะเนี่ยดูดิแล้วคนดูนะครับใช่มีเราตัวเลยอ่ะคือเกมนี้เขาชอบทำร้ายจิตใจคนโสดด้วยกันเขาฉากหวานๆมาให้ดูกันเยอะแยะมากเลย Wow, that's settled. Looks like the other two teams have wrapped up their match. รู้สึกว่าไม่ไป The ไหนนะ semi-finals are ไม่นอน over. ด้วยนะ Finally, we can leave and get some rest. แฟนคลับเราเพียบเลย Oh, congratulations on reaching the final! Oh, and your performance earlier was truly impressive. Lupa, did you notice any signs of match fixing เป็น involving ผม House ตอน Silver น้ำตา before? คืนนี้ About that? I told Hey, you yeah, not it's long what- ago, what I the mean, Bow of um, Legions has been exploiting I their don't remember. gladiators. But no one dared to speak up. If you win the final, you'll have the whole of Solace raising their drinks to your name. All right, ไม่อย่างนี้ก็ all น่า right, นอนทั้งวันครับ everyone. นอนทั้งวันน่ะนอนอย่าง I'll เงี้ย chat ไม่ with ไป you ไหนนะครับ later. But first, let's give my fellow warrior ถ้า a ได้คนสวยข moment นาด to นี้นะ breathe, okay? He's new to Septimont. I'm sure none of you want to get carried away and leave a bad impression on an outlander, Go, find somewhere quiet to rest. I'll meet up with you once I've dealt with all this. ไปเชื่อเราไปไหนกันต่อคุยได้ไหม ทำไรอ่ะไหนไม่รู้ไหนเราทำอะไรนี่ไอหมาน้อยทำไมหมาน้อยบายบายไอหมาน้อยไม่คุยอ่ะบายบายอะไรยี่มาคุยอ่ะนี่แล้วบายบายเดียวเลยมันไม่เต้นไม่โยกเลยกินอ่ะ Sorry. โอเคเราไปไหนนะข้างบนโอเคเราไปข้างล่างก่อน Wind against my ตรง vines. บินขึ้นนะคะบินขึ้นจะได้ไหมไม่ได้ติดไม่ได้บินขึ้นไม่ได้จริงบินขึ้นแล้วไปจ้าข้างบนกันโอเค
เคกดไปไหนล้างหน้าไปไหนเลยนะ Shadow of Aspen ไฟดัสเต็กไปมาเห็นมีอะไรมาได้อะไรบ้างไหนดิอ๋อไม่มีไม่ว่าได้อะไรวะได้เห็นได้อะไรเนี่ยได้ผลลัพธ์มาเนาะสุด Lupa. It was the Thenodian and Dark Tide's frequencies I sensed in her weapon, if only for a brief moment. She thought it was just the Silva's dirty trick, and didn't notice its connection with the Thenodian. Frolova said her associate can weave fate and stories. If that's true, it means his forte can influence how things play out. But it's unlikely. If this isn't the real world, I could take more drastic actions. But if it is, killing Lupa would be an act I could never take back. The best approach is to stick to my original plan. Wait for Orson. I also sense Cardathia's frequency on Lupa. In the meantime, I need to... Boss, why the long face, huh? ไม่เอา Something getting you down? ไม่เนี่ยเองเป็นใครเนี่ยมาไม่ขายเนี่ย Why are you here? I'm here for sightseeing. How could I miss the Great Aegon? It's Septimon's signature event. ดูทรงไว้ส่วนนี้ได้เข้ามาเป็นกู้ม่วงแน่เลยอะไรสนใจหนังสืออะไรไม่ห้ามยุ่งทำอะไรที่มันลืมแล้วก็ไปสมุดโดนขโมยเปล่าฟรี Ah, you are the one to break the deadlock. แต่น้องเหมือนน้อง Noticed มี it, นะ haven't you, boss? Septimon is caught in some anomaly. ได้เขาเรียกว่าอะไรกลานเหรอเขาเรียกว่ากลานตั้งแต่ไอ้โรเบอร์ดูหนังสือก่อนฮัลโหล How much do you know about it? This is our second time meeting, แต่ Boulain. น้องที่เห็นแต่น้องมีแปลว่าน่าจะใช้ก็มีปานแหละแต่น้องให้ปานไปที่หนึ่งอ๋อนี่ไง But I don't know ปาน where น้องอยู่ it's นี่ coming from. Every time I get close, โด it นอะไร slips เขา away like ตั้ง smoke. เต็มขั้นคอจะได้ปานนี้เหรอ But now I'm sure of it. If I want out of this mess, I need to borrow some of your muscle. Oh, but Taoists have their rules. Can't say too much. But helping you helps me. A little nudge is no big deal, right? Here, take this. A little something from me to you. A good start for us. Anyway, it's on me. No charge. Seeing isn't believing, but ไอ้ truth นี่ก็ได้ของใช่ exists ไหม in the mirror of the หมอดู world. ขายของอ๋อ Go ahead, เราเขาเป็นหมอ see ดูเหรอ for yourself. หมอดูขายของ มันคืออะไรแต่เมื่อกี้คล้ายๆพวกไหนดูปอะมันแช่อ่ะ What do you think? The final's nearly here. Will contender Mia claim the title? ภาพย้อน She's เหรอ done well so far, but her เรี track ยกว่า record ความ has ทรงจ been shaky. She'd better not slip up now. I've bet a fortune in the underground pits. If she loses, that John fellow promised she'd win no matter what. ำ John. Mia's manager. Listen, she's got all sorts of talk round her, and the odds are crazy. But past champions have always been the noble bloods, haven't they? Not to mention, she's originally from Raguna. Boulain. She's gone again. I remember Lupa mentioning a gladiator named Mia.
She disappeared years ago during a great Aegon. Verlova said the story only lasts for 3 days. ต้องตามทางที่หมอ The ดูมัน bell ให้ on ไว้ this ใช่ไหม mirror is jingling. The closer I move... The beast beneath our sponsoring is definitely taking a chance. Do you remember that gloomy gladiator from decades ago? John, I know you can't. เรื่องพวกนี้ผม She's พ not ยายามไม่ลงลึกขนาดนั้นนะแต่รา I คา know. เนี่ยมัน Did ไม่มี you รูป know ปลาย she นะ can't? We have no. If we take the ทำดีกว่า star. ไม่มีอะไรน่าสนใจก็มีน้องรูปปลาก่อนถึงจะน่าสนใจ That glad. Oh, absolutely. For someone with her fight, I thought she'd be. Oh, yeah. John will ring it. My dear Lucy. Oh? They're eager for... เด็กบอกรักสี่ละ Relax, Mia. You can do this. Hold on. It's all right. I'll be fine. It hasn't been all bad. I've met people who've supported me. They've cheered me on since I first stepped into the arena. But I know my limits. No matter how much I love this. Gladiating. Just stepping into the arena เพราะว่าคลาน makes ข me อง feel คลานของลูปลาจะอยู่ตรงเนี่ยนะตรงเอวใช่ไหมตรงข้างเอวแต่คนนี้คลานอยู่คิ้ว can't อยู่ treat it like a อยู่บน hobby. หน้าผากเลยเป็นใครกันนะ And I want to แต่ be น่าจะมีส่วน seen. เกี่ยวข้องกับ To hear ลู them ปลา cheer เหรอ for ถ้า me. ที่ดูมันน่าจะต้องมีส่วนเกี่ยว Their ข้องกับ laughter. นี้ Their cheers. Oh, I want to win. I want to win so bad. And I need the money. ต้องการเงินเดี๋ยวร้องไห้ทำไมอ่ะไม่อ่ะทำไมฉันต้องการเงินแล้วก็ร้องไห้ Oh, divinity above. เรื่องเข้มข้นขึ้นมากใช่ผมฟังไม่ Warrior! เดี๋ยวนะ For an instant, I felt it. The Thrunodian's frequency again. I've finished talking with them. Let's go back. Oh, almost forgot. This is for you. The harp whore I wanted you to try before. จน Chilled ซึ่ is ง the best way ใช่ to เห have มือนน้อง it. ไม่ได้จนแล้วเครียด
แบบไม่มีเงินนอนเครียดเรื่องอะไรสักอย่างก็น่าจะเรื่องเงินแล้วไม่มีเงินใช้แต่ไอ้เรื่องเมื่อกี้อะมีนามียา You เขา need เขา to ชื่อ rest before มียา continuing ใช่ไหม this investigation. มี Your ยา strength is ใช่มี spent. ยาไม่ยากับโลปาเกี่ยวข้องกันนั่นแหละ Thank you for your help these past few days. เดี๋ยวแบบพามาที่ We're ขา both from ตัวเอง Renacita. I'm here by the Sentinel's will. This is simply my duty, for I was once blessed by the Sentinel. The blessings and freedoms they grant, I wish to share them with everyone across these islands. The tidal blight is spreading faster. I'm afraid. It's okay. Do not let it break you. One thing is certain. This anomaly stems from a specific power. Some facilities and records have been rewound nearly 2 decades back. We just need to find out why and who's responsible. The clock is ticking, but we still have a chance. The mastermind behind this will be tricky to deal with. ไม่สำคัญขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครั Don't บ worry, I'll handle it. 341คนแล้วเอ้ย Compared to the 431 darkness คน that แล้ว once whispered in อยา my กอยากให้ ears, สวยขออีกค a นนึงได้ไหมครั tangible บ enemy is 432 easier to อย่างเงี้ย face. อยากให้สวยคนนี้ขอ432อย่างไรเงี้ย Besides, the Righteous One will notice this anomaly when he arrives. Our moves so far will guide him forward. เขาไปเป็นคนให้เพราะว่าทำไมมี You really trust him, don't you? Yes, very much. We correct each other's mistakes and walk the path of salvation together. Trust in มันเรื่อง yourself คลายปม too. ต่างๆว่ามันมี One ได้ไง day, แล้วก็มีอะไร you ยัง will ไงครับ reclaim your name. As for those vile intentions lurking in the dark tide, we'll cut them off together. Now, shall we continue the investigation? Are you ready? Absolutely. That ภาพอีกแล้ว พยายามดับภาพไปดับภาพ This มา is จน so ฉัน exhausting. เริ่มงงเลยอ่ะ Dealing คือ with these ใส่โลกจริงหรือ headaches เปล่า takes more energy than fighting in the arena. แล้วก็นอนชิลเลย What is แล้วก็ it? คือพูดเนี่ย You're radiating คือ worry. ฟิต If คือ it's ฟิต about ทุก tomorrow's ครั้งเลยอะ final, เดี๋ยวด้วยกันคือ maybe ฟิ you ตต should ลอดต่อไปนี้ relax a bit. เดี๋ยวลงกำไรกันนะเนี่ย Lupa, can you tell me more about Mia? Sure, but why the sudden interest? I'm just curious. I overheard some people talking about her earlier. Well, contender Mia. I first heard about her from Domina Julia. Julia didn't like her. Probably because they once competed in the same Aegon. Mia disappeared after claiming the title, leaving that Aegon without an official champion. An ignorant fool! That's how Julia described her. Back then, I'd just been purchased by the Silvers, and I got curious about the story. Turns out, Mia spent almost all her time out of the arena training. Beyond the barest of needs, she devoted herself to honing her craft. That kind of dedication wasn't
well regarded in Septimond back then. Rumor has it she got caught in dirty match fixing, cracked under the pressure and ran. Everyone has their breaking point. If she ran because of it, I don't blame her. แล้วมันก็ปีที่7อีกแล้วเราจะมาอยู่มัน Well, maybe I just handle these things better. Or maybe I just don't care about people's expectations. I'm not above the commercial events. It's how I made a name for myself, built my worth. As long as I'm in the arena, I'm happy. Applause comes and goes, but the things that matter, facilities, resources, opportunities, they don't come cheap. Septimont has its shadows, but some things still have to get done. I don't mind being used as long as whoever I work with knows where the line is. I know it's easy to turn a blind eye to the dirty games, but that's just handing Septimont over to the vultures. The Silvers played dirty in the arena I hold dear. They trampled over a line that should never be crossed. So, we're done. Look at it. How beautiful. To the great city of Septimont. Today's the final. Let's go. May victory be ours. And ไฟนอลสุดท้าย may you find the one you've been searching ไฟนอล for. แล้วโอเคเท่าไหร่ละเมื่อกี้ลืมดูเท่าไหร่กันละ50อยู่เลยยังไม่ไปไหนดิ Wind against my vines. ไฟนอลไม่สู้กับใครWarrior, look over there. That's Arsenosa. So that's the guardian echo of Septimont. ไอ้ตัวนี้ But ไม่ there's ใช่หรอ something ที่มันบวก different กัน about this Arsenosa compared to the one I saw confronting Cardathia. Oh, hold on. I forgot to tell you something yesterday about Mia. Decades ago, during the Great Aegon, Mia disappeared on her way to receive the award. But before that, she did claim the title of the Bloody Aegon and even received Arsenosa's blessing. The current 2-on-2 matchup was only introduced thanks to Augusta and her predecessor. Before that, the matches were far more brutal. แล้วผมจะข้ามคือชายในหนึ่งตานี้ก็ไฟนอล Gladiators were thrown into a chaotic free-for-all. To hype up the event, the organizers would unleash hordes of tacit discords into the arena. The last gladiator standing was crowned the victor.
At least, changes have been made since then. Refined by flames and tempests, all that endures eventually becomes part of Septimon's legacy. The day of the final is here. Arsinosa watches, and her significance is known to every Septimontian. It is etched in chronicles and sung in legends. If you seek the glory of Arsinosa's blessing, then fight with everything you have. Show me if any of you four possess the strength to earn the Guardian's recognition. โอ้ไอตัวแค่นี้เราเวอร์คนเดียวยังไหวเลยเราไม่ต้องหรอก Listen, my fellow warrior. Those cheers are for us. They wait for us to give them a fight to remember. Are you ready to win this with me? Wonderful. Now, it's hunting time, my fellow warrior. จริงครับไม่จริงอ่ะเราแม่งเป็นเทพสุดแล้วเทพทั้งแมปอ่ะทั้งเกมอ่ะแม่งเทพสุดอ่ะคือตัวอะไรก็สู้ไม่ได้อ่ะมันถูกเทพส่งมากระตุกไหมนี่กระตุกอยู่โอ้เชี่ยวเย็นที่ Sensation. Perfect teamwork. We make quite the hunting party. จริงถ้าทำกันจริงไม่ได้ตัวไหนเลยเราวงละมันจะอ่อนแอแต่มันไม่อ่อนแอมันเก่งมากโตโอเคซึ่งก็จะจบแล้วแต่นี้มีอะไรเดี๋ยวฮะเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมาแล้วเกิดที่อะไรขึ้นอีกเนี่ย Cardathew's frequency is getting stronger. เรื่องอะไรขึ้นนี้เกิดแต่กับโลเวอร์เนี่ยแหละเดฟเฟียหรอเรื่องมันตอนไหนนะเดฟเฟียคุณช่วยว่าเดฟเฟียช่วยเลยเธอว่าขี้เตือนเอาไปเถอะไหนก็ต่อข้างหลังก็ต่ออยู่ได้ Just as he once came to me, filling that dark tower with light. Keep it together. ชื่อไม่ทันเลย He has already given us salvation. And now, though we stand apart, we still fight together. แล้วพูดมาแล้วคาเดเฟียนั่นแน่ Hopefully this helps. ก็ต่อยใจกลางเลยเว้ยจบยังจ้ะคาเดเฟียไปยังพูดขนาดนี้เดี๋ยวไปยังนี่คือคาเดเฟียบอกกันหรือว่าไงว่าคนละโลกกันนะ
มาหรอแปลงมาShadows must be เย็น purged. วะ The guardian that once สีใครจะมีก็เถอะเฮ้ย protected มี the ได้ก็เถอะวะ glorious อ๋อโอเคหายครับ now เรียน reduced to this. Tragic. ปึ๊บแบบเชื่อผมทัน A mere scratch upon my blade. แบบว่า Charge forth with me. Furious tides. Split the เบิ่ม heavens. เลยครับ True form. Revealed at last. ไม่เชื่อมันจะคือเด็กนี่เขาเตอร์ท่านโอเค Gales purified. ไม่เชื่อ Vexing malice. โอ้เชื่อท่าน Sentence, charge forth with me. My blade. Purge all evil. โดนเลยนะ Oceans. นี่ก็ตีตัวเอง Bow เลย before me. ต้องกลับไปไม่ให้ถึงอ่ะเอาไปใช่ไหม Sounding the death knell. The formidable power once wielded to guard Septimont is now tainted by the dark tide. I will grant you release and uncover the mastermind behind this chaos. เชื่อเลยนะโอ้โหโคหลบแล้วเนาะ Charge forth with me. Windstorm. Sweep all the way. Heavens, repent. For silence beckons. เชื่อสักที Charge forth with me. Salvation. Furious tides. เดินซะ Split the heavens. มาเวน Oceans. Bow before me. Tides. Rise and crash. มันจะทันเฮ้ยนั่นไงหลบทันหลบทันหลบทัน Charge forth with me. โอเค Windstorm. แล้วก็ตกใจไม่ให้กดเลยกดไม่จบไม่จบละหมอจริงจังชิบหายเลยมันไม่ตีกันหรอกด้วยอ่ะไม่มีมันไม่ว่าใส่กันแล้วเท่มากสวยจัดดาบก็ได้ Righteous one, I'll be waiting for you at the end of the story.
ตื่นหิวรู้ยังงงอยู่เลยว่าเราเพิ่งทำอะไรกันไม่มียังไงกันเนี่ยน่าเป็นค่าภาพหลอกตาโน้มันซ่อมแล้วนั่นสินะ What's wrong? You seem like you're somewhere else. Lupa, how did we win? We defeated our opponents? I see. The bloody Aegon I experienced definitely wasn't a dream. It was like the real world overlapped with the anomalous one. ตอนนี้มึงต่อสู้มัน I kept seeing Lupa 10 and 20 Mia กว่าตัว overlap with each other as well. มันได้เหรอมันสู้กัน10 20 กว่าตัวตอนนี้มันไม่อย่างไรมาแล้ว Brilliant performance, warriors. ตัวนี้แหละคงไม่ได้บวกใช่ไหมมันไม่ได้บวกใช่ไหม Remember, ไม่ this รู้ว่ามีบวก is กัน more than just a title. It is a testament to your own strength and wisdom in overcoming your opponents. You've earned the right to claim it. Ừ. Là khi mình là ba con anh vô nào làm nhưng mà thằng xì lòng là This medal once belonged to a single champion, the last survivor standing in the ring. But I divided it into two to remind you that just as we fight alongside echoes, the glory of Septimont is upheld by heroes who support one another to remain steadfast. Fighting alone is commendable. However, true strength lies in protecting those beside you. The high tide draws near. I want all warriors heading to the hunting grounds to remember this. Mới bỏ vào bơi không anh? Đi bỏ vào bơi. Xẻo mình bỏ vào bơi, mình bỏ vào tầng gì mới đang. That's interesting. Augusta, look. Another two have earned Arsenos's blessing. You've done incredibly well. As a gladiator, it's a great honor to claim the title with you. Let's savor this moment of glory and joy. คุณเด็กล่าเริงหลับไม่ยังครับ ผมว่าหลับแล้วนะแล้วผมก็เหมือนจะหลับนะแต่ผมไม่หลับไงอะไรขึ้นเนี่ย
ชายนี่ละ You plotted this tragedy. No, madam, I wouldn't take all the credit. The architects of this tragedy were the Septimontians themselves. แค่นั้น A collective ว่าเลย murder so ตอนนึกว่าหลับไป entertainingly แล้ว woven, with blood on every hand. Who's left to point a finger? But I must admit, I'm astonished you would endure all this for strangers and lands you've never set foot สม on. ชื่อตัวร้ายจริงๆนะคะเนี่ยแม่งร้ายได้ใจ I don't need any grand reason to slay a villain like you. The Threnodian once sought to pull the entire Rinascita into the Dark Tide, but it failed. And so will you. Madam, surely you know you alone cannot undo my story. Alone. He will come here and find a way to finish this. And I will make your so-called perfect play spiral out of control. Silent, hollow words. The dark tide engulfing the city of glory. หน้าเบื่อทีเดียว All shall be swept away by the winds at the story's end. รู้ไหมกูก็หน้าเบื่อเหมือนกันเนี่ยหน้าเบื่อหมดเลยนี่จบเรียบร้อยครับทุกคนเรียบร้อยแล้วจบแล้วโอ้ยเดี๋ยวนานมากยังไม่จบอีกเหรอไม่จบโอเคไปต่อครับยังไม่ต้องคุยกับลูกบ้านก่อนคือเสร็จแล้วยังไม่มีอะไรนะแล้วถ้าคุยเสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเป็นเนี่ยรักของทุกคนดูได้ยังเลือกเรา You've come, warrior. ทำไมอ่ะ The mighty guardian, Eudicus Arsenosa, is not the kind of echo too warm to crowds. The lioness favors the strong, the unyielding, and the battle-hardened. Only those she deems worthy will find her arms welcoming. But she is still an echo and can't talk. Mình thua là ngang lắm. Sợ nghe cái xiềng ở đây. Em แต่แล้วไปไหนมึง What ไป is ไหน it? Did you feel something just now? I only heard strange sounds. Tell me, what direction did the lioness just look toward? The Veil of Glory. It's where all heroes, blessed by the glory forged in iron and fire, find their rest. But on the long path of hunting, many died with their bodies missing. Only their weapons returned. Arsenosa's frequency is woven from the cries of souls in battle. The battered weapons still carry the will of their former masters, whispering the deeds left undone. To touch such weapons is a rite of great importance for those who claim glory in the great Aegon and receive the lioness's blessing. Hearing the voices of our ancestors by Arsenosa's side is a great source of strength for Septimontians. Before meeting Buling,
When I touched the echo in that village, I felt a layered and distinct frequency. It was like what Abby described on our journey to Septimont, but the source eluded me at the time. But now, I found it. The source of that power lies in the Veil of Glory. The closer the lioness gets to it, the clearer it becomes. She waits for us there. Shall we go together? I'm not sure if Septimontian rituals will interest you, but you might uncover something useful, no? Perfect. Let's head out. เรียบร้อยโดนมาแล้ว What is it? Nothing. Just a dizzy spell. Overexcitement after the win. Or something. Anyway, it's no matter. Let's continue. These days have been a feast. ให้มึงก่อนดีไหมนะไม่ดูแต่นั่งทำอะไรต่อ Victories. Becoming champion. เก็บอาการจริงครับเก็บอาการเก่งมากนี่จะได้ที่สุดมาเอาสุ่มไปดีกว่าคุณ All thanks to you. คุณว่าผมได้ไหมรอบนี้รอบเดียวแบบนอกเลยอ่ะเอาสุ่มไปดีกว่าไม่เก็บแต่ทำเน้นแบบเน้นสุ่มแล้วค่อยเก็บพวกนี้ลองมันไม่รู้พวกนี้ก่อนมาคุณพร้อมไหมครับคุณเน็กว่าเลยพร้อมไหมครับผมผมยังเคยใช้รวม20ทั้งตัวนะครับโอ้โหเดี๋ยวมาเดี๋ยวเริ่ม10 ทีอาวุธเดี๋ยวผมนั่งเก็บที่หลังเอาตัวให้ได้ก่อนไม่เป็นไรอาวุธผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วก็1 2 3ปึ๊บหุ้ยเชี่ยเฮ้ยให้คนดูโอ้โหเฮ้ยเรียบร้อย Make some room. I wanna look, see? Oh, Black Shore's member. Encore เรี reported ยบ it. ร้อยจบเลยอดครับเกือบเลยโอ้เรียบร้อยโอ้ดีใจแล้ว Chissa, เป็นสิ่งดี ally of โอ้ justice at your service. Are you the one in... แม่โคตรเกลือหมดเอาทำไมอ่ะ Time for เอาทำไม another อ่ะ adventure? มันไม่จำเป็นอ่ะไม่ต้องการอ่ะเอาทำไมอ่ะโอ้โหหายหมดเกลี้ยงเลย Would you like time for เกลี้ยง another เลย adventure? เอาทำไมอ่ะไม่ต้องการอ่ะโอ้อะไรวะเรียบร้อยผมก็สิวทางเคยก็ถูกนะไม่เอาสิไม่คุณต้องตัวใหญ่ดิตัวเล็กไม่เอาโอ้อดเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันช่วยไม่พอทำได้แล้ว
หาได้6 ครั้งเอาไงดีครับแรกไปก่อนเลยกันเกมเสร็จแล้วใส่จะมองไหนเป็นตรงไหนอ่ะไม่รู้โหไม่กันนะอ๋อนี่หรอแล้วเป็น2 ชั่วโมงยังคุยไม่จบเลยแต่เราไม่รีบไงเซล3 นี้ว่าครบ3 ชั่วโมงนะผมเล่นกันนี่มา3 ชั่วโมงนะนี่6สุ่มทีละรอบอ่ะมันจะได้ไหมอ่ะเมื่อกี้มันเพิ่งหลุดเลทไปอ่ะ I shall have มันจะได้ nowhere ไหม to อ่ะ talk. คุณอ่ะคุณว่าอีกหกเนี่ยมันจะออกไหม คุณว่ามันจะออกไหมผมจะสวยหมดเลยนะเสียให้หมดละวันนี้มันมาให้หมดจะต้องหมดใช่ไหมอืมโอเคงั้นเอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่านะทุกคนก็วันนี้แค่นี้แหละเดี๋ยวมาต่อกันเควสหน้าก็เดี๋ยวจะไปเราจะไปนะเดี๋ยวเควสหน้าจะทำเควสต่อแล้วก็ถ้าเควสหลักจบก็เดี๋ยวไปตั้งทำไซเควสต่อแล้วก็ทำแผนที่ให้มันเลย โอเคไปวันนี้นอนกันดีกว่าทุกคนเจอกันนะครับทุกคนลายคำแต่ฝันดีครับคุณเด็กร่าเริงฝันดีนะอืมอืมโอเคบ๊ายบายครับฝันดีนะทุกคนบ๊ายบายครับมาเจอกันตีมนะครับน่าจะพรุ่งนี้นะครับเวลา2 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมก็ไปเจอกันครับ